constituency tin pertama itu pining Vedat bukayan anang palirinti lab-lab lo. Lapen kedang tang ongdung ni aprang terolong training kami ni kemanang kia lo. Hala sorting si aku pining Vedat kota mi aku jai sara tumpen kato kawe center committee tumpen kingwai sar si. Kenap arni aphan krem nangi ke sonma layan kami ni tum ketang seroi lo. Asini tum ning thepar pik lo. Nama Hirjume pen ini tum PSRC party tum highway ko. La solong ako nang tum rap PSRC bate kalbia khai weird po khai re nangji po agoine nang tum party apan ke sepeduk atum solang dora rapanta chuni rialam jebang la hello. Nang tum methang me thang ke kroyar nam apan domik ha gate pinap arni ke kado kawe kaya ni ason pen prekta arni la penap ban ke itung la anta pudame je kalbian long kalbia khai bate tribers atum ke jok diarni lo ako kalidet pulutan te kalbia khai atum kisung tu wigjilang mene jola sonarni na manhu datta asihala itung a tribers atum kalbia khai atum ke jok wek nang dia pan purana itum ta methang ate kroyar nam phanar nam adomik non la pen ke nali tum ta me ka chong hong ding pen mesen ariyor ke long ya phan be ni ke pen do no ate ke ni tuma phanang ke ya pona je ai sari tum phan mesen alam ke phan chokai kali la pen a ron alam ri tum phan e than ke melo rat atum aning kan sam la arnam ta me na chudun ji pusi ke sabe ta ni ke pen do na la pen lan par ta me pen accounting along lo ni tum lut tang lo te ke cho ki jun ka do ka beta ni tum long le dat hai ji hala so ki sung ta me ni tum ka chak un ji apan ta me na le tum anam he jme na hang ki dun tha la pen ke counting bom ho jate chihili pe sai pisu ya be pin pen iri tum apana ke japon itu MP ya candidate apa jai sarafan और नाम हिरजुमे के दो पिक पेन के हाई पे मे पेन रात अतुम अनिंगा रोंग अर्नी पेला खाई के जों अर्नी को का चलखा कुकी मोलों के दो के टॉक पन लोंग या फान नाले तुम का दो का वे फंता में का डोम पेले ना के राब दुन नय कुसी का दो के वे फंता चुनी रिसिंग हम फिरा जे तो